dereng anak kita keluar bela kita ilmu tabuk lah siapin rezeki bi Allah berempah du tabung hari makai ilik balik tak numpa aja kadang bi kakek lo kau buduk je buduk tak numpa aja menteri yang selamat kapi amin Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki zaman Syekhuna Khalil bin Ki Abdul Latif Bengkalan. Ki Khalil ni keketuan santri gendeng pak, gendengan benempian ni. Anak pemikut cak gendeng, bolehin ngaji jen tak tahu. Sampai Ki Khalil cubut Ahmad Debu, dul kak dinto. Ambu ban cak ngaji. Apa napa? Iya apa perlu nadul? Bolehin mbak jen tak tahu. Pas penapa kalau aku abdina, lah khidmah hui, apa teh akhir apa tedul nika ambu tak ngaji. Karo ngabule nyelo aing asa sasa asa puan abu lence atana terus tahunan abid edul nika mule debak karoma penapa sih terjadi barokah pas seti toko masyarakat pas eka parcajo orang apa perempuan kadul kapi main pisan rempek kedul maka bina anak rempek kedul nangka pengasian edul yung jengkade anapa barokah mi barokah edul panika jujur orang nga akhlak ka bagus tata kraman na tepak etambuko boy talangkong sebora etambuko boy makita alim ngi penyaring makita alim reng tambuko kor tepak jujur akhlak kasepa insyaallah ika parcaje bi orang keng pekelar alim reng tambuko marang abes kangko teh udah cewek lebet atau le bini noreng gitu teh ambine jadi letu waki meler gitu tapi pekelar orang tambuko alim yang tak jujur akhlak kata tepak tata kerama asal but insyaallah tak kira keparcaje bi orang pak bener penyaring bener on otor lekas abid edul nika mate dila mate bendem pak depai sabe ilmu lomari deh dila mate bendem mare bendem masuk ibu cana teleken orang cek bunyian rabu jala toko pak Ki Khalil rabu pada bu Ki Khalil tore gula semaca teleken nah gula rasa perotangan kadul nika abid edul nika ngabule Roma bunga kapi mau teleken Ki Khalil mundi ada saya pak kengking dapat kebacaan faiza ja akal malakani Ki Khalil mau teleken pas ambu pas kasokan dulu kek ngelek kek wa mare panika ambu kuber kasambu tekerjet kapior tala pada make tambuko pakai hori macam teleken oleh bek tengah pahambu pah gelek kek ngelek kek pah mule kan kasambu sambian timbul tanya kan bila segile ya gelu ya Allahumma sholli ala Muhammad timbul tanya akhirnya berkembang orang sekampung ayo beda semator kakek Khalil beda apa ya akhirnya beda mator kakek Khalil assalamualaikum waalaikumsalam bemampian pak ki kiai napa abdine rosolo orang sekampung ini napa iki ajunan gelak saya mau teleken kak disa orang oleh bek tengah pas ambu pas kasokan cek kasokan na ajunan pas kubur orang kampung kapi kesambu beda penapa ada bu Ki Khalil oh kak ruah engki gula minta gelek ada bu Ki Khalil
makin pian mun ngiding agelek apa napa kiai kan tembus pendengaran ke Khalil gula maca telekenting dia pak bacaan faiza ja akal malakani malaikat mungkar nakir rabu intar kadul karo patanya malaikat marrabbuka siapa pangeran nemben adul beni ajawab Allahu Rabbi pace ketujuh dul pah ngucak ke malaikat malaikat pertanyaan ge nikah lambek pon gula mulai ki budaya pontuk itu mangan lapset bodoh pertanyaan ge nikah malaikat ya malaikat ku tahu dia teh periksaan nih boleh marabbuka siapa pangeran nemben abdi malaikat beni yang tak tahu ajawab abdi tahu ajawab yang tak kok cangkolang ke guru polan beda guru iya tasan ke Khalil kan mangkana ke Khalil pak kesokan tuh kayak ngelekek pak akhirnya Gusti Allah pak hadebu ke malaikat malaikat la amudul dia cek tanyakin ajia yang dari taat ke guru nah ajia oleh barokah lah cek tanyakin mulai ben malaikat mungkar adebu ke malaikat nakir kir mulai yuk alhamdulillah kak dinto barokah mangkan mun ka guru dan gula ajunan ngaste teh makle barokah Allahumma nomor telo terus lagi ya terobet pun Rasulullah nomor telo wassalawatul khamsi ma'al imami ay ma'al jamaah salat lemak waktuna debun Rasulullah zuhur asar maghrib isya subuh kalakoh kalaben salat berjamaah mula bejang lemak waktuna kalakoh kalaben berjamaah maka manusia nikah salamet manusia nikah bekal bejre pak bu salat berjamaah nih kamu mun katibi salat nih bu derajat oleh setong keng mun ikalako berjamaah pak oleh petolekor deti selisihnya 6 lekor salat berjamaah tada saya terima sekali karo kasorang saya terima imam karo saya terima bi Allah akhirah bi Allah terima kapi amin kok pak jaga yang derem maka kita tada sekhoso karo kasorang sekhoso akhirah bi Allah ibitong khoso kapi salat berjamaah lebih salat berjamaah di masjid pak salat masjid ben eroma lain bu gak ada yang sesemak di masjid dia senakal ngaleng marah bener yang beri salat Jumat dulu malam nah beri dulu nah Jumat karo ting salat Jumat kanto gula tanya saya datang lu gelu saya jauh napa saya semak kurang nyaring sholat Jumat di kantor saya datang kada saya jauh napa saya semak saya jauh teh mun saya jauh kalau 11 larateng mun saya semak reki dingi dingaki gelu mun tak ada imam maca khutbah tak ongke je ngaleng marah bahkan ulama lama debu sholat Jumat saya datang lu geluban saya datang di budi lain tak pada sholat Jumat saya datang lu gelu nang sop pertama pada ben asodako onta setong torot maka tak ngucap amin torot ke apa kok teleseng kesenyurwa saya datang kemudian sop kedua pada ben asodako sape setong kemudian pole pada ben asoda kombi kabudi pole pada ben asoda ko ajeng kemudian pada ben telur kabudi pole telur sedibudi taman cok
ya minta temancok apa jarang datang ngoga ke masjid tinggal imam para ngolo ka salam mulai na salamu lelu gelu sandala orang saya tambi tamancok telok nih terus bejra pertama rezeki halal nomor dua palebur along polong ben orang-orang alim ben para ulama telok solat lemak waktuna berjamaah insyaallah bejra amin. Paling akhir mungkin nikah acara dua zikra maulidir rasul selamatan mantan njak mantan keng muljaungku mantan datingi kere-peker muljaan ben kiai mun kenang na mantan apa aja penuh perhiasan lampu lap kelip katojuna korsena lembu banyak kembengah congok ting katojuna kiai na iya ria make laman meja na samper arami yo tunggu mun mantan jo ongke katas palaminan ben sandal lah ben sepatu nongke tingin kiai ni tak tecek wa genteng teh selake genteng sebini raktin ya minta temungko lambe ya jala rezeki sururi daripada remah dan tadi cucu pas ketunya akhirat pertama mulut mungkin nikah mulut nikah tahu syarat juga beda ulama teka hajat pak napa sepenta ke Allah langsung diparingi bi Allah anapa sabab mulut bila mulut tak ben malam mulut nikah benih karo bulan mulut loh pak kadang orang tambuko bulan pengajian acara mulut sebuah bulan rasul kocak kalep kasep leko ini bulan mulut setiap bulan rasul mulut ni kebila boy ben tahun mulut patot ben bulan pantas ben minggu patot ben malam patot bulan mulut patot bulan pasa patot bulan reba patot bulan haji patot bulan rasul bila boy pelan mangken mulut ni kebanyak tak gena pun kelero niat mulut sungguh rajon berkata tahun ada roy mekasan beda orang mulut berkata pangangkui aing galon aku wasir ajujuk saya jeng waktu waga empian repot pak jeng teke buah iman jeng eke buah potong tengen-tengan cubaan lain boleh mulut pas berkata ngaku ebul merah atum semira serat juga keng ting congo esen apa sari me dua ngomir ya bade sesaraan boleh reng tambuko mulut ke masjid ngibet alto wasetong mulai ngibet telur sapolo Rasulullah idong bedeng napa mulut penikah mangken nikah pahasan amulot bunga atas lahir Rasulullah nampakin kabungan polan Rasulullah lahir ke dunia polan munjasanya Rasulullah tak lahir ke dunia sampean tak kira beda itunya nggih pak benar nggih jasanya Rasulullah sobung pahasan tak kira beda kiai tak kira beda sampean tak kira beda karena Gusti Allah apa di alam dunia kayak itu sabab Rasulullah pak nikah mulut beda ulama nikah pun malam mulut bu kapan mari sholat maghrib kalau berjamaah ben rajin ben potran mari berjamaah mari wirid mari sholat langsung mulut mahallul qiyam sallallahu ala Muhammad mulut pun malam tak usah berkat ya sampean mampu ninja bahasan tak apa-apa kalau banyak dia mana mulut agar ya dia ini bayi 3 juta gelurah udah ada pak je dia tambu kolam be lah talangkong ya kerja abdi enten tak perlu nikah sampean meletak ngantok bu boleh makai teh sanggup nata apa bu yang muntai sami sarah gelu teh ya gelu lah Allahumma sholli ala Muhammad sallu ala Muhammad
orang amolot ni tanda cinta ke Rasulullah. Anak apa mun cinta pak? Mula cinta pak. Pada ben sampean cinta ke Fatimah, tahu saya sampai ketemu ben orang akan ngiding suara nabi, lang terat teh. Bener lagi. Mun sampean cinta ke Fatimah, Fatimah minta apa boy beri bimpian. Minta HP, email lagi, tandi PC, yo tangaki, tak mau tangan, ingin cok aki. Lah kadung cinta teh. Bener lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa cinta? Pertama taat, ada cinta. Dua ridho. Di sampean kau cinta ke Rasulullah, jangan mudah cinta pak. Man ahabbani kana ma'i fil jannah, bener. Yusarul mar'u ma'aman ahabbah, bener. Tapi dia guna Syekh Hasan Al Basri, hadis ri aja kulo nyok bungkol. Cinta ke Rasulullah, apa long ben Rasulullah, bener pak. Tapi cinta saya kak emak. Bada orang itu ngucap cinta ke Rasulullah, amolot keng tak bojong. Cinta apa menegak dia? Maka dia berusia Hasan Al Basri, jak kulo nyok bungkol. Menteri oleh syafaat Rasulullah. Bila lebih tuan rumah sekeluarga. Syafaat Rasulullah itu beda pak. Tembengan beda syafaat Rasulullah. Sampian ku laku masuk ke tembengan, maka benyaan amal cubaan. Menoleh syafaat Rasulullah, beren kasekangan, beren amal bagus. Neraka ni kebeda syafaat pak. Sampian bagi masuk neraka, menoleh syafaat Rasulullah, yang kak bi Allah yalle ke swarga. Swarga beda syafaat pak, beda orang dikaku laku. Rasulullah masuk ke swarga, ceng nyeret ceng ibu dina. Debu bi Rasulullah, kamu ambian ngiring abdi ajunan ya Rasul. Saya rampian abdina, engki saya napa amalah abdina kafilul yatim, orang sealatin anak yatim. Oh sengkimun sini kata orang debun Rasulullah. Napa debun Rasulullah? Anak wa kafilul yatim, hakaza. Engkau dia ben orang sealatin anak yatim, hakaza pada ben dia ya akhirat tak jauh apa olong itu. Amin kata. Allahumma. Mangkana setong tisa paling bagus mun beda anak yatim apa helatini, tapi paling cubaan tisa mun etisa dia beda anak yatim pas terlantar. Beda Roma aja paling bagus mun beda anak yatim pas helatini, tapi Roma aja paling cuba mun beda anak yatim Roma aja pas terlantar. Menteri oleh syafaat Rasulullah kapi. Nomor 2 mantan mungkin Sururi ben Yusratul Fauzah, Sururi ben Fauzah. Dia apa seseorang dia? Telah berat nang dak iya mana ni. Engki jarang mantan nikah pada satu buah ki pada benteng mate. Anapa? Reng mate dari rumah. Reng mate reng makai belum tak ada ngocak. Mantan dia reng. Beni tak pendek dia. Keng montek soro tolong tak kira toron makai dari kol 2 deki. Hari mantan. Lek Sururi. Laujeng. Ngaji ngocak melematin. Dia bida tu kiai selebar abu kulupu ke. Lek Sururi. Orang laki ni kepada ben nahkoda, orang laki ni kepada ben supir. Ada nahkoda, nahkoda supir ni kau tu tahu. Pertama kau tu tahu kata cuna, kamu atau cuna. Mula supir lah tahu kata cuna, insyaallah ada pak kata cuan. Pada ben sampean kan kita tahu kata cuna, maka ada pak kata. Jadi saya tak tahu kata cuna tak kira ada pak. Orang laki ni kesini kelek Sururi. Abi ni pertama aku tu tahu tocuna apa tocuna abi ni. Walau banyak orang re abi ni tak tahu kata tocuna. Are sewa tua ibu bela aku poi belu tanya aki apa tocuna abi ni tak kira tahu. Napa tocuna abi ni pak tahu nih dia abi ni nyaman dia. Aduh rosak acara dia. Mangkana sampean lek Sururi kau tu tahu tocuna. Napa tocuna abi ni? Pertama ngiring lampana Rasulullah. Rasulullah ni ke araji. Para nabi, para rasul araji. Bu, rajin Rasulullah ni ke benih karo setong. Saya masyhur sanga. Beri satu buah kita 13 bu.
mangga deh kiai mun punya bini najak nyacam kaki bu bayar kencun ngajonin enggak menejen ngajonin kiai ro ngereng lampan Rasulullah deh iya kalau yang lagi nanti bagi bini boleh lejak bagi kiai deh kencun ngajonin terus para nabi para rasul araji kapi karo bade sekai khilafi ulama Nabi Isa termasuk Nabi Isa sampai makin kita araji kan kita asete pak bade ka amma atas langit yang ka bi Allah kulaku pegalai petoron ke bumi bila toron ke bumi aku merangin dajjal pas araji mangane sampean le-ale pukempuk sekitar alake torot telu cendera lake dentos Nabi Isa dentos matele malai tele ngul-ngul kihin Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 2 napa tuh Nabi ini mabanyak umat Rasulullah dikatampil ku laku pamer ke Nabi selain karo umat bulu karo umat bulu paling banyak makan temun Rasulullah fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah sekok bangga aku laku muntang umat yang banyak makanya orang tambu kok sebanyak anan kebanggaan Rasulullah makanya banyak anak are setas panggung roskoros reh anan petok lah sedak ngodan ki umur 11 bulan geni bungso laki ureng dina karo andi anak 2 lerepot lah posang senyum petah senoro akabi bener ki ngocak kadang iya mun kiai benyaan anjing benyak pesena mun kok benyak anak apa pakan dia berarti sampean tak percaya ke Allah kafir berarti Gusti Allah ini apa di makhluk lengkap bener sekena bu marah nyambit coba lu kan orang melarang gitu bu Gusti Allah apa di rezeki apa dia makhluk lengkap bener sekena dereng anak kita keluar bela kita ilmu tabu lah siapin rezeki bi Allah berempah du tabung hari maki ilik balik tak numpa aja kadang bi kakek lo kau buduk tak numpa aja bener lagi penyareng bener lagi cek kau beten mun rezeki mangkana le sururi pebenyaan le Fauzah mancermu kemarin kapan agak bayi langsung ngandung menurut kabi manceran tak mancir makin ini kemun dari dia kapan lagi bah kabi manceran tak mancir mancer pah ngandung amin selaki manceran teteh laki orang laki sejantan orang laki agak roh biasan kereh anak apa kereh gula ke Allah lo kau minta keren anak apa reng bini dia nomor yang laki jantan sokor santak ke Allah bakal lek sururi dia ngabin oleh lek Fauzah ngibemas sagentang keng tandi esen leber tak kira ndak lek Fauzah kok tak perlu emas perlu dia kok manteran jantana papa deben jantana nuk perek arapa paling jantan re nuk perek nuk kecik juk no kecil dia mun aji mak bini na sehari semalam belu lekor kalih mun pas sampean aji mak bini na sehari semalam belu lekor kalih ngaltok make pelera bener iki no kecil Allahumma sholli ala Muhammad lek sururi mingitek lek sampean pada ban supir sampean tak ketibi lek seluri mangkana orang nyopir kudu tahu mun tikungan ke kanan pilu ke kanan tikungan ke kacer pilu ke kacer mun tikungan ke kanan jak pilu ke kacer lek seluri curang mun beda hambatan erim lek seluri mangkana sampean saya nggak di supir ngastet tidak budi mangkana bi Allah ipaenga ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara pokon pangasteti bi Allah ingat orang yang seiman kapi masalah metajibin kapi pertama kaaba nomor 2 ahli bini anak dari penapa pasalamat dari penapa debun Allah naron dari apoi neraka
Mangan saya nggak ring laki ni kangas tete, bini ni kata tetepan pak. Orang bini ni keberal lek seluri. Kimun mantan anyar, dua apa pun mantan anyar. Tak mun mantan anyar. Nyaman mulolo, seneng mulolo tegi pak. Penyaring tegi. Anak pereng bini lek seluri, lek seluri. Orang bini ni kepada ben oncor lek. Bu, sampian ni ka oncor ta oncor. Obur, apa nyanding dinya? Coleng. Pencoleng. Nyame coleng, pencoleng reja tak le buru pak. Dia nyamain coleng, oncor dia. Obur. Ki karo pereng sebri sompu bidik minyak karo pak. Mun tak tau koncor mate boy. Ana apa obur coleng? Orang mun tahu cara neguk coleng, insyaallah masalamet. Keng mun tak tahu cara neguk coleng, obur oncor dia, maka tonun kasih neguk. Orang bakal katonun sebab oncor dia. Pada ben orang laki lek suri, reng bini daripada ben oncor lek. Kor sampean tahu cara neguk orang bini, tahu cara alajinin orang bini, insyaallah masalamet kesampean lek suri. Amin korek di. Duh itu akibat karo cengang kageleri. La sururi yungku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda orang laki kita abini bengal ka orang tuana. Tinglan di bini pato ka orang tua. Alhamdulillah. Berarti orang laki tahu cara neku oncor. Alhamdulillah. Beda orang laki kita di bini tak abojeng, tiang di bini abojeng, alhamdulillah. Mi abojeng terus kemat tua, torot makai terus kemat tua. Sepenting abojeng gelu. Asal kita di bini atau kar seteretanan, laku atau kar, tiang di bini pas akor seteretanan. Asal kita di bini amusuan bentetang gena, tiang di bini pas akor bentetang gena. Berarti orang laki tahu cara neku oncor, alhamdulillah. Keng mun tak tahu cara neku oncor, reng laki bakal katonon sebab oncor dia. Banyak orang laki ni ketinggalan di bini jen salbut pak. Dilan di bini bongal ka orang tua nah pakor rebuan sangkolan. Arab cucu binin juk. Mangan reng laki je kalah ka orang bini. Mun makalah ko tuh. Keng mun kalah je. Orang laki bila yator orang bini, bila orang laki jadi makmum, orang bini jadi imam, rumah tangga tak kira abid bakal hancur pak. Jadi sabuk cuba orang laki bakun imam. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Orang bini dia bakun pato ka laki. Bakun norok ka orang laki. Mun orang laki jadi kelebun, sebini mak tak jadi kelebun, iya log bu kelebun. Mun selake pak camat sebini bu camat, selake kiai make sebini reng tani pakun iya log bu nyai. Keng mun reng bini bu nyai alake reng tani tak kira iya log kiai. Sebini bu kelebun selake tak ada di kelebun tak kira iya log pak kelebun. Ngeding pak, ini kor tak tinggal. Makanya saya nggak lek seruri. Maka sampean kini anben sebini kan kini ando. Maka sampean nih kini nih pakun pakun imam lek seruri jaga sebini. Jangan makan ratin sebini tinggal misem lo kena. Manggana lek seruri kapur setoron nawa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Pertama jaga ibadah nalek sururi binin sampean penih. Anak apa pak? Swarga ni kepada bacaan pak. Bu, bu, nyampit kok. Pak, beda bacaan swarga. Telok haram masuk ke swarga. Saban pertama ring cerai. Orang cerai dia tak masuk haram masuk ke surga. Mangan cerai-cerai saja. Iblis pertanyaan periksaan Nabi Yahya. Iblis burle-burna kaki siapa benci ben
cik becik nak kaki siapa? Iblis aja jawab, burle-bur nagula Nabi Yahya, orang alim secerek, cik becik nagula orang putu selampe. Orang alim mereka pakai alim mencerai kalau iburin iblis berarti kebenci Allah. Orang putu ria, orang lampe, kebenci iblis berarti kalau iburi Allah. Amin kata. Makanya cerai-cerai pelampe. Kula tanya ke orang Tambuko, sampean lampe napa cerai? Oh lampe. Wong aku. Orang lampe ya Pak, mun beda kiai Rabu acabis alampen Pak. Kakek njo. Kalau tanang sekot pelkot dek lampen nah jaging tandi kiai iya lampen doa Pak dek iya daripada lampe. Nomor 2 haram masuk ke surga orang sesoki king tak zakat mangga zakat kas-lekas we telok haram masuk ke surga orang dayus. Napa orang dayus? Ridho rela keluarga nak ala maksiat. Si bini acolan mandaman selake tandi rasa tamburuan ari dayus. Si bini lebur muka aurat itu orang bi lagi nak ari dayus. Si bini lebur ala maksiat itu orang bi selake ari nyaman dayus. Orang dayus haram masuk ke surga. Manganjak torot. Alhamdulillah mendekan tua kodungan kapi. Oh tindak nutup aurat kapi setia. Tahu kemarin. Joko sekur ke pengajian le bedek de jadina dia. Orang dina Tambukur kadang sampai beres ya ada ndo mana tak kodungan tak kelambian kalau cekak kotang. Kotangnya mirah tua. Salaki pesadi apor nyaman loh. Dayus. Mangkana jaga pertama lek sururi. Mun sebini lebur muka aurat. Oh penil adini. Orang dinare kadang mungkin kira nyaranyar Pak. Mungkin nyaranyar taki mungkin emak yater. Ke pasar yater. Entar emak rekreasi yater. Beda orang ngelerek sekoni acarokah. Mungkin nyaranyar. Tilaanan pampaan an minta bibini na minta ater. Entar abelence ke pasar. Soro ngojek. Ngaleng barang. Reng lagi apa geur? Bini ni ke beni anyar, beni beda anyar laju napa? Bila bini pakun bini. Ngedi lek suri. Aduh jangan ngitek wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Mandar muka tadi judu pas dunia akhirat. Sampai ke surga. Banyak fotona. Paling akhir pematur lek Sururi ben lek Fauzah kedi ngaki mangken sampean ning tua nak tambah pon sera matoah mato penyaring matoah ni kalek Sururi hoi lek Fauzah matoah ni ka posisi pada benteng tua wajib apa teh kedi ngaki deh. Orang beda dengan tanya ke gue, jangan orang matua kiai, pas dulu pada benteng coba, tere. Ini kasih manto lek Sururi kan tuh, berarti, sebini si manto, lek Sururi, Pak Fauzah dan Ibu Fauzah, si boy Fauzah ni kau oleh yang sarah, kini ngaki lek Sururi. Orang aku boy anak ni kau yang salah. Dulu kang tak bengkang Pak. Ijare mun tak bengkang tak ada teh. Jadi maki kiai mun aku boy anak bengkang ada bu. Abid tetih lek Sururi pas hamil Bu Fauzah ni kan. Orang hamil dengan ngandung ni kesaran apa nyaman Bu? Nyang saran apa nyaman? Nyang saran cetak nyaman lah. Aduh tara siksa orang bini ngandung nih. Terus Bu Fauzah ngandung jon raja akhir lahir Bu Fauzah. Taruh anak orang rembi nih kan nyabah. Abid lahir Fauzah. Tila lahir Roma di Pak Fauzah dan Bu Fauzah. Ila sini bila biembu tak nyaman tedung sebab anak. Mun anak sakit make embun sakit. Anak tak tedung make embun tak tedung. Mun paren je
kalau tedung ngerok bentok kenton coba menembuk maki dak emah anak ike ebe mun pada emah ada mun embuk ngeba anak bagi ke pengajian ike ebe empian ada kalau full kebulan karo arimbu troy romat raja sokoni fauza pengaji raja sokoni sekolah raja boleh mundu cinglah de biasa cinglah raja di biasa bagi elan kali sururi are matwa berapa puluh tahun saya latinin fauza mulai ki hamil sampai lahir sampai raja cinglah di biasa bagi elan kali sururi aduh tekat atena Pak Fauza ben Bu Fauza jana pahi bagi elan mangkana tetepan senak lek sururi sampai mangken nih ke Masya Allah Bapak Hasan sampai nangkuk pengajian nguncung para ulama demi nak foto makin banyak abin sepenting nak foto torok ocak mangan tak langkong lek Fauza mun laku Pak Hasan tak pati banyak bentan benih king cermat kemantor wah juk toju ikor si Pak Hasan kalau nampak cangkem mantor lebe tak nyapa benih king cermat arus sesami kereno tangah demi nak foto kabir ya mangantori gantian dek budi sampean alatinin kareng tua ben mak tua kapiaki panglatine sampean kareng tua mentermu kebi Allah itu jadi anak soleh soleha selake dadi orang soleh sebini dadi orang bini soleha mula soleh soleha insyaallah katoron bakal mulja amin mpon kan kantohi seboraan kapi mentermu ke pada lancung umur berkat umur sareng doa iki mentera ni berarti orang simulja kula ben sampean berarti orang setengah hajat sekidak ke Mekah manteran tuli haji tuli umroh gampang selamat pecreh sampurna sandi otang manteran tuli kelar majer amin Allahumma walau makin kau diantek ngitek melolo sapun lah banyak orang mati kejo orang mati sapun lah ngitek makai gula Pak ibarat ni kayak compo dari menyandeng mati bila berdereng mati dia bagi lagi ke speaker cukup WA SMS telepon apa saya sakero ting berde siaran innalillah jen sara Pak alhamdulillah aman pon ribarin tek ngetek oson sumbutan apa sin lo gula pada takok dia Pak gula pada tanda vaksin dia apa bulan di keluhan penyakit dalam gula ruta buru mulai ribarin teh wah pengasian kabulutoh itu arai perbatasan yang burung kok teh lebat lu hulu dia bakal lu hulu yang mbak boleh buru boleh deh benih ke ngalaben negara benih ke ngalaben pemerintah apa 4 taning laben ni kau nyandeng sekolah mbak ada mulai kitab dia napaan si taning laben makanya laben itu ngetek gue pertama negara 2 sagara 3 longgara 4 ring gila jak laben ya menteri selamat kapi amin Allahumma bismillahirrahmanirrahim wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.